Karbi Anglong Autonomous Council pen Sixth Schedule seminar kapaman pon ke rat chari ale aphan apor lapen rat akhi kapanahok pusi song nerkep atum kejongpon. Men Teron arong arta ningkan 75 kechok karcho. Nilip BLCC Chairman Vinson Ronghang aphan Lokhon Hanse arong arat kachoro. Aphrangsi Karbi Christian Group amen pen pining 2021 asengkan Christmas akardom nangtum kadokave aphan seme pipajirlo. Kardom. Isi birta keme nangtum aphan kepachiniji lapu henlo. Karbi Christian Group pen patirpi ponthusi pining asengkan aphan online pen Christmas alunjir lapen Christmas ahirjir kachepate puthot nangtum aphan apor ingputhulo. Lasi nangtum ning kehang korte ingjir atum an ke nangtum paderdepin pen niphai 30 November aphrang nangtum a-video nelitum aphan kipi-etji aphansi nangtum aphan pachinilo. Lapen niphai 1 December lo putangte nelitum Karbi Christian Group YouTube channel lo ke-upload ponji aphan nelitum apor arni hot pontanglo. Lasi nangtum paderdepin pen nangtum committee arideng nangtum methang alun video kentang nangtum nangkepaleji aphansi nangtum aphan pachinilo. Kardom, pini Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Phaikuni niphai 14 arni Karbi Anglong Autonomous Council pen Arboretum cum Craft Center along kapaman pon Sixth Schedule aphuthak klardak alamthe rat aphan kapachini ponji aphan pura Sixth Schedule seminar pado ponlo. Kedamtang Phaikuni niphai 14 arni kepha pon Sixth Schedule krung chingsai amei kapado pon abangke ahokpet ke Sixth Schedule akrungsai amei kali. Rat chari ale aphan lapen rat aphan apor kapahingno lapen rat atangka kapanahok aphan chot. Labangso alamthe lake nelile kaningje alamthe kali. Lapen kedamtang Phaikuni niphai 19 arni ASDC asai hem along ASDC, HTL, APHLC, JACAS pen danglok song nerkep atum kachingrum pen pherangke amei along JACAS ameiphu Khorsing Teron pen kaningje alamthe. The so-called seminar therefore was politically motivated, a waste of time, energy and resources. However, the outcome of the seminar must be made public as a big amount of public money has been spent in organizing this seminar. Lastly, the joint and coordinated efforts of the ASDC, the APHLC, Bangso ahut kevang advocate atum pen setame ningje ponlo ke Sixth Schedule ajakong abangke thedung lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan nangpilo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum chirim chibi thekthe pen amethang ajakong cheharjak thekthedet pulote kopujilang pusi ningje ponlo ke pusi APHLC ameiphu J I Kathar pen ningje pon. Employed youthসকলে এতিয়া আনএমপ্লয়ড হৈ গ'ল আৰু দুখীয়া হৈ গ'ল সকলোৱে। সেইটো আমাক দুখীয়া কৰাটো কেতিয়াও এইটো আমাক মৰম কৰা বুলি ক'ব নোৱাৰে। আৰু আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ যে হাজাৰিয়াই কৈছিল যে যদি গভৰ্ণৰে চহী নকৰে, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকে কোৰ্টলৈ যাব লাগে বুলি কৈছে। এতিয়াহ'লে আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ, KAAC আমি লিখিতভাৱেও দিলোঁ অলৰেডি। তেওঁলোকে KAAC-য়ে এগেইনষ্টত, গভৰ্ণমেণ্ট অফ আছাম এগেইনষ্টত কেছ ফাইল কৰিব লাগিব। কাৰণ সেই যিটো পেটিশ্যন আমি ফাইল কৰিছোঁ, PIL number 9/17, সেইটোত Government of Assam আৰু তাৰ secretary, including the governor, are parties to the case. আৰু তেওঁলোকে case high agri কৰিছে, যিটো high court order দিছিল তেওঁলোকে কৰিম বুলি কৈছে, এতিয়া কৰা নাই। এইটো তেওঁলোকে কণ্টেম্প কৰিছে, হাইকোৰ্ট অৰ্ডাৰক কণ্টেম্প কৰিছে। News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 24 Deopani MAC constituency angkang Rongagora Deigrum Teron arong mate Men Teron arong kachukim arta ningkan 75 kechok karcho amei kapadopon. Adap porphai 8 pen 11 apor an prekjam kapathu kejui asai padopondet pen aphi porphai 12 ahut Men Teron arong kachukim isi angthek mate long-e Deopani MAC Mukut Mahanta arideng pen som pidunlo. Adunthu rat ameipi kapadopon ahut tirikam ameiphu Rajen Teron pen mei chepahemphuponsi mei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti alohi sarpo aman pen chetongdun. Manpeng alohi MAC Mukut Mahanta, KSA ameiphu Simeon Rongphar, SGB Jones Tisso pen chenglok penang an kethe keding atum ta chetongdun rinti. Suresh Lekthe pensi mei kepha alamthe klardak pen kachetongdun arat atum aphan than pachiniponlo. Men Teron arong mate Daigrum Teron arong kachokim cheng kedamtang ningkan 1946 aningkan pen pining ningkan 2021 aningkan anke arta 75 nangplengsi Platinum Jubilee karcho padoponlo. Haladak arong arat nimarli atum pen mei kangpu alun lunponsi mei pangchengponlo. Laso aphi Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti lapen MAC Mukut Mahanta atum arideng pen lo kimo ingpuponlo. Mei along EM Jagat Sing Engti lam kejaipon ateng ke lason methang arong karchopon thek apot kachoro pajir lapen lasonsi laso arong don 46 vet apot kangthirnei arong pemanji aphan bor-ipon tha puta pinkhat tekang. Anparta labangso arong arat atum aphan phan 100 corona dawai ke-enlapji aphan ta pinkhat tekang. Mei along rong kachokim cheng abangphu kep asatlang ke-un cheng, graduation ketangdun cheng, army kemandun, police, doctor, nurse lapen prekjam sorkar avoreng kelongdun atum aphan ta karcho padopon. Ningkan 1946 pen non pining an ningkan 2021 aningkan anke labangso arong Daigrum Teron arong ke ningkan 75 kepleng pulo. Ta ahok pen itum pudam thekthe, athe ke lahelo, dak saruru atum labangso pirthe pen chi-otanglo. Amatsi nelitum ahok pen labangso arong keseng atarik lapen apor nelitum chinidetlo, lapen aningkan chinidetlo. Sitame nelitum akemang lahelo, nelitum labangso arong keseng arta le nelitum kelangdam kali. Voiphit sitame labangso arong along, halabangso ahut kecho longle pen danglok, kejun longle pen danglok, kethek kere kave pen danglok, kasik sak thepik. Hen phirui ke-up kecho pen loksi kechepangreng lapen kechepangreng osomar aphan kechelana lason. Ta pini labangso ningkan, ningkan 22 labangso arta 1999 pen non ningkan 22 adak kachelar lahelo, matric college kepass atum, doctor engineer kepass atum, SR officer atum kelong do-o ajoinesi labangso atum aphan itum karcho program aphansi itum labangso pini program patheponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar pen kilometer 9 akehelo Inglong ahavar Lokhon Hanse arong along me rihing a-transformer keheno dak ajoine chiklo jon phli sose me kachethor avarsai avedetlo. Rong arat rihing ame kehingno pen kangting siring aputhak arnisi ke kangting pen kathe-ang nangplangvekji pu rat atum abang aning kethe pensi dobomlo. Bonta bangso transformer kehingno dak pen ajok rong arlo kacharli klimsomar atum anta penang an akasiksak dolo. Bangso transformer kevanji aphan rong arat chingvaisi tangka kachirungji aphan setame mathaponlo. Bonta kedukdet arat saide ajok transformer abang chevan un-edetlo. Bangso kesung aputhak Nilip BLCC Chairman Vinson Ronghang aphan pachinidamsi kaheno dak a-transformer kasemarji aphan dorchit an tangka kerap pi pajirdunlo. Tangka kepidun ateng pen transformer semarponsi penap penapdik angbong rong arlo kedo don 40 arat atum rihing ame chethor longpo. Lasi nelitum sir Bim Ronghang BRCC aphansi nelitum choningri pen alangli nangrapdunlo. Pusi alangliphan nelitum akiro pilo. Nelitum lapu-an arni pen rong arlo kangting siring kedonang pen pini BLCC Chairman Vinson Ronghang nangkerapdun thek aputhak alangliphan kachoro pajirponlo pusi rat pen ningjepon. Do dak Balian Lokhon Hanse arong. Lasi jo dak nelitum labangso transformer heno dak pen ajok nelitum chiklo jon pho an lo nelitum me chethor longle. Sitame nelitum aphan akerap abang nelitum Nilip chairman, Nilip BLCC chairman Vinson Ronghang alanglisi nelitum aphan nangrapdunlo, lasi alangliphan sitame nelitum rat pen akiro pilo. Kedo dak Lokhon Hanse Balian alongsi do. Lasi neli ke la transformer aputhaksi ningjelo. Nelitum transformer lake dak hingno dak apotsi nelitum chiklo jon phli ne dolo, nelitum chethor longle. Lasi kachibunaiji aphan sitame nelitum ajakong kedetlo. Lapen rat pen cha chirung un-edetlo. Lasi sir, pine BRCC chairman aphansi nelitum ako Sar Arvind Ronghang aphan choningri thusi ako alangli nelitum aphan nangkerapdun pen laso transformer kehingno sitame alangli nangpidun pen nelitum bonai longlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Non malom ove kimi atum aphan kapathu anat kapachingthurji aphan pura a constituency tin along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen mini stadium kimpi ponsi penang an ove kimi atum kapathu anat aning kehang dolo lapen paphrang dunlo. Prekjam ahavar along kedo ariso ejang atum kapathu anat aning kehang asonsi Langkhang ahavar along ta penang an ove kimi atum kapathu anat aning kehang dolo. Laso ajok Langkhang ove kimi Youth Club ahin pen penang an adim kapathu chepate dunsi kehai anong-e setame van. Kapathu ahut kapathu ahormu le ave pulote lata isi akesung do. Lasonsi Langkhang ove kimi Youth Club atum ta jersey kachenam movedet ajok local MAC mate Forest Board Chairman Richard Tokbi ahin pensi jersey pen football kerap pajir ponlo. Bangso jersey pen football kedamtang Phaikuni niphai 15 arni Thevang BJP Local Committee kongchunbang Mongol Sing Rongpi arideng pensi pajir ponlo. BJYM Duarbagori Mondol Youth Dunmaiphu Rilipson Rongpi pen danglok keklem kedam rapet ari asangho atum kachetongdun bangso kerap kapajir asai kedeng ahut kongchunbang Rongpi asangho kaningje ateng ke non ladak Duarbagori constituency along setame kapathu anat kapachingthurji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen Deithor along mini stadium nangselam pilo. Laso ajok Deithor ahavar penang an ove kimi atum kapathu anat chihung dunlo. Lasi CEM aphan choro re chokje anparta Langkhang ove kimi Youth Club atum aphan MAC Richard Tokbi ahin pen kapathu ahormu kerap kipi thek apot setame alangliphan kurvangthu lapen kachoro pajir ponlo pusi ningje pon. News report, Karbi Anglong Live. Malin Production ahin pen karlitang member kro kachikimo amen pen kaponda pon malomso aphan apirbi kevang pen nonpu seng dolang pu alun athui hini KCS amaiphu Chandra Sing Kro ahin pensi ingpu ponlo. Diphu arongsopi Rangsina Sarpo Auditorium Hall along kapado pon bangso alun athui kangpu pon ahut producer Rublin Kropi pensi mei chari ponlo. Laso ahut alohi aman pen KCS amaiphu Chandra Sing Kro, KCS kongchunbang Bidya Sing Rongpi, Hemphu Mukrang adorbar amaiphu Lunse Timung, Karbi Anglong Autonomous Council CEM barim Jotson Bey lapen pherangke abarim Sonju Bora atum chetongdun. Karlitang member kro aphan kachikimo asai dengpondet aphi KCS amaiphu Chandra Sing Kro rideng pensi bangso alun athui ingpu ponlo. Bangso alun kangpu pon lake jasemet Karbi akhei aphan isi kenangsot mate khei alam aki kepavirvedetji aphan lammet lamchong kangthur ponji aphan isi mesen angtheklo pusi KCS amaiphu Chandra Sing Kro pen ningje pon. Rin, alusipo barim atum aphan ingthur ponji aphan isi avar sai lapen isi ajakong asonsi neli damlo, lapen labangso pensi ingthur pon unko. Lasi ahok pen alam abang lahenlo, itum chini anong abangke. Lunsepo, lunsepi atum ke Karbi pusat kali pirthe ajat akhei along setame lammet lamchong lapen porom puthi labangso kangthur pon atiri asonsi man. Si alanglitum asi arno pensi asontin amo setame keklang ponji. Lasi lunsepo aning kebop kope, lunsepi aning kebop kope, aning ke-oi pen ta lamthe nang lun nangklang, pen aning karong pen ta lun nangklang. Si alanglitum abangke areng kelok alam pudam abangke creativity. Creativity abangke, maso lunsepo, lunsepo atum aning mong si lahai. Halapu lunsepo Pansing Kro pen kaningje pon ateng ke, Malin Production pen kechengsi kapaklang pon alunlo. Lapen Karbi Anglong pen nongnam kachethang klongklong abarim alunsepi, Susikola Hansepi pen kelun long ke ning arong parpiklo. Lapen Karbi Anglong arat setame labangso alunjir karju pen ansose YouTube along like, comment lapen subscribe kipi pen pachethang pon tha pusi kachiningri pado pon. Neli jongjung Pansing Kro, S Pansing Kro, alangli along lun kelun dun long ning karongpik pusi. Lapen labangso lason thakthak ko la kipi, lun kelun thuji aphan request ponji. Malin Production pen non jini alun ingpulo, Lapen puthot jirpi alun recording dolang, lapen labangso alun nelitum ahin pen video kuriji, album shoot si arnisi doji, ta non ako alun si release lo. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phaikuni niphai 17 arni pen pangchengponsi Diphu rongsopi kekrongput alangroi keter ke-er kasa-urtur theklong pen jirpo chingrum asong atum chingrumsi kapangthir asai kedengpon. Kedamtang penang arni pen bangso alangroi keter nangkok lake adung arai kedo atum lapen kulat kedo atum aphan arpu kedo atum kelang kapangkre pen bun kevarthip ajoksi labangso alangroi lang athai avepin khangjanglo. Bangso kapangthir asai kedeng ahut jirpo chingrum atum pen pherangke atum athengno kapachinidun ateng ke madu abangphu le alanglitum aphan labangso asai klem nangji pu ketoi kali. Bonta alanglitum arni kangsam apor ahut pen ahut kejui aphan vangbom. Laso kejui apor ahut bangso alangroi lapen hai-i pen long amir bari along keterpik theklongsi jirpo do-an chingvai pen chepangrumsi kapangthir asai dengpon nang pu chipinkhat rintisi pini arni ke labangso asai dengponlo pusi pachinipon. Lapen bangso asai kedengpon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kacherap cheto kepidun thek apot ta kachoro pajirponlo pusi ningjepon. Nelitum ladak non kevang ke neli nangji aphan kali, nelitum dak aketer chelang nongsi nelitum jirpo chingrum mansi nangsapha aphansi vanglo. Je ladak bap ta ingrampik an chelang mang ta ave, lasi nelitum dak nanglang langlo, lang sapha abang do puma pu ta ave. Lasi nelitum si ningje chethurplutsi nangchesaphalo. Ladak angbong sitame akehai CEM sir ta tame asap sobat tame kerap ke nangpajirdunlo. Lasi alangliphan tame suri suri kardom pajirlo. Nangtum asong amen pulo ma? Nelitum asong amen ke jirpo chingrum si chi-irdetlo. Jirpo chingrum. Nangtum bang ko-an bang do? Nelitum along ke la-an la-an pu ave, sitame arnivang si kevang prekjam. Kechengsi arni vanglo bang 13, patimi vanglo bang 16, pini ke bang 14 vanglo. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dumi thakme, kardom.